thiab tej mus toj nqeeb no nyob tsis muaj chaw nyob los nyob li no xwb. Qhav tiag tiag. Ua, ntau ntau coob coob lawm. Ua zoo ya los plev ho. Qhav tiag tiag li. Kuv muab thaij rau nej pom tham mas xaj tiag no. Ua kom koj pom tham mas xaj. Li no mas thiaj pom ntxov na. Nws twb nplaum tau sab. Ua, puas tau, thaub ua zoo os. Nraug, kuv qhia tsis tau kuv vau hlo ho. Ua, qhav tiag tiag. Seb, qhav tshaj lawm. Nej cia saib nej puas tau pom dua na. Qhov no mas qhav tiag tiag li. Seb laim ntoos hwb nws tej. Coj qe txoog hwb. Cov no cov qhav tshaj na. Laim ntoos xwb. No thaij ze tso deb deb na. Tso deb nej saib seb. Zoo nkauj tiag tiag, zoo nkauj tshaj cov muv no, cov qe txoog. Nws yog khoom tham mas xaj nyob toj siab. Nrog los ua nrog. Nrog los pab thaij seb. Koj nyiam. Tso nkag los sab tom no. Seb ntau tiag tiag. Qab tshaj plaws. Ntxawm thaij. Qhav tiag tiag. Ntshe kuv niag nus yaim lawm yawm. Qhav tshaj na has. Ok tiag tiag li lawm. No peb coob coob ua coob coob os seb lawm. Ntuj qab tiag tiag seb. Thaum no ces peb tuaj noj mov pem teb na, tam sim no tsau mov no na, los nrog peb noj mov na. Kuv ces noj daim nas no xwb, daim no mas qab tshaj plaws li, qab tiag tiag li os. Cas dub luaj li. Ua cas muaj tej tsam rau rau luaj no li. Ces tus nyab los zaum qhov twg? Qab tiag, peb cov khoom no mas muaj txhij muaj txhua. Mov zaub nyob pem teb ces qab tiag tiag ces li no, tshaj no ces tsis muaj li. Mov, cov mov, cov zaub cov mov, peb cov zaub cov mov qab tshaj plaws li seb muaj ntau yam, ntau rau ntau yam qab tiag. Qab qab kawg li os.